Biały kotek i wiosna. Był sobie mały biały kotek. Dzisiaj obudził się wcześniej niż zwykle. Przeciągnął się tak mocno i tak sobie leżąc spoglądał w stronę okienka. Wtem dojrzał coś, co nie pozwalało mu dalej leniwie wylegiwać się na łóżeczku. Nawet pokusa tarmoszenia się z podusią nie była tak wielka jak ciekawość. Co to było? Obrócił się, stanął na cztery łapki i ostrożnie podszedł do okienka. Tam, gdzie jeszcze wczoraj leżał śnieg, dzisiaj było zielono. Z ziemi wyrosła zielona trawka, także drzewka zaczęły się zielenić. Ich gałązki zrobiły się całe zielone, chociaż kotkowi wydawało się, że tam nie ma jeszcze listków. Zbliżył pyszczek do szyby, aby się lepiej przyjrzeć. I wtedy poczuł, jak coś go łaskocze w policzek. Odsunął się gwałtownie, spojrzał uważnie przed siebie, ale nic nie zobaczył. To nie była roślina ani zabawka. Spróbował raz jeszcze. Te łaskotki to były ciepłe promienie słońca, które wkradało się przez małe okienko. Kotek był zachwycony. Szybko podbiegł do posłania swojego przyjaciela pieska, by opowiedzieć mu o swoim nowym odkryciu. Wdrapał się na niego, piszcząc radośnie. Wstawaj, wstawaj! Piesek otworzył jedno oczko, starając się zrozumieć coś z tego, co opowiada mały kotek. O trawie, o drzewach i słońcu, co łaskocze. Po małym śniadaniu wyszli na dwór. Kotek postawił nóżkę na trawie i podskoczył. Była mokra. To rosa, opowiedział piesek. Kotek ostrożnie stąpał po miękkim, zimnym podłożu. Po chwili się przyzwyczaił i zaczął oglądać drzewka. Piesku, zobacz jakie śmieszne listki. Wyglądają jak małe kulki waty. To nie listki, odpowiedział piesek. To kotki. Kotki? Kotek nie mógł wyjść ze zdziwienia. Nie wiedział, co ma o tym myśleć. Bo jak to tak? Kotki rosną na drzewach? Tak, kotku, bo tak nazywa się bazie. Takie kwiatki, które rosną na drzewie. To nie są takie kotki prawdziwe jak ty, ale nazywają się tak samo. Kotek odetchnął z pewną ulgą, ale bardzo chciał dotknąć tych tajemniczych bazi. Ostrożnie zbliżył się do gałązki. Bazie były mięciutkie, prawie tak samo jak jego lśniące futerko. Są piękne, powiedział do pieska. Dalej było jeszcze piękniej. Mijali krzaki, które były pełne małych żółtych kwiatków. Na dole pośród kępek trawy wystawały niewielkie fioletowe kwiatuszki, a wysoko na gałązkach radośnie śpiewały ptaszki. Kotek zmrużył oczka. W tej chwili piesek wyciągnął z plecaka niewielki kocyk w kratkę i rozłożył go na ławeczce. Chodź, usiądziemy i zrobimy tu pierwszy wiosenny piknik. Sięgnął do plecaczka po kanapeczki i termos z ciepłą herbatką z suszonych owoców. Po chwili słychać było jedynie szelest rozpakowywanych papierków od kanapek. Po drodze do domu zajrzeli jeszcze na staw do swoich przyjaciół kaczuszek, machając im radośnie na przywitanie, a potem minęli młyn wodny, który cicho, z lekkim szumem przelewał wodę ze strumyka. Skręcili w małą leśną ścieżkę i szli, szli, szli do swojego domku, ciesząc się słonecznym dniem. Już w domu, po wieczornej toalecie, umościli się na swoich miękkich poduszeczkach. Piesek przytulił kotka, spokojnie przymknęli oczka, a ich oddech stał się spokojniejszy. Kotek jeszcze raz zdążył zamruczeć. To był fajny dzień, piesku. A piesek, już prawie śpiąc, odpowiedział cichutko. Tak, kotku, jutro też będzie miły dzień. Dobranoc. Nie minęła chwila, a obaj już spali,
śniąc swoje bardzo słoneczne sny. Dobranoc.